Sam. Y él anda a la altura normal de él. Que llega a la puerta. Ya mojó. ¿Cómo es? Es que el carro está mal parqueado ahí. ¿Qué color de casa es la muchacha? Pero como es Jaime, no le deje nada de guachi que se quite de ahí. Casa color melón. Y si te...